Bonjour, bonjour à toutes. Avèk in gran plézir ke mi retrouv azot shak matin du lundi au vendredi pou se kozé La Rényon. In ti poin sur sak i spas dan nout péi, mé osi atravèr le mond. Épi mi tien toujour a salué tout nout bann dalon la, ke lé konèkté tou lé jour sur Télé Kréol, sirtou gran matin a 6 èr. É mi salu osi lé pèrsone du koté du rézo sosial Facebook, lé pèrsone ki ékout anou laba du koté de la Frans, de La Rényon, bin, mi salu azot. Lé vré ke moin la pa tro le tan d'alé dsi shak foi midi, in. Donk le kèr, léspri, tout lé la ansanm zot. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, zot i rès bien konèkté su zot télé, ke se soi isi ou ayèr, atravèr le mond. Donk, nou va komansé avèk laktualité ki konsèrn isi mèm nout péi, in. Na ankor in ta kont zafèr, in. Nou néna osi lé 900 ka ki la été konfirmé de Covid-19 isi a La Rényon, in. Lé mezir de kouvrefé la été pri pou La Rényon, in, par le préfé. Donk li atann, kosa li atann, li atann le ministèr dé Zoutremèr laba pou validé son zafèr. Bon, bin, normalman, lé OK, in, la poin de problèm, in. Le zafèr sera fé kom k'i fo. Bin, sé dan la kontinuité du zafèr. Nou parl osi dé shif de Covid. Nou lavé di azot, in, néna 902 ka de Covid-19 du 6 au 12 mars a La Rényon. Alor, i di anou ke le to d'insidans lé pasé de 106 pour 100 000 abitan kont 114 la semèn pasé. Sé in bès ke i ankouraz banna, é i ankouraz sirtou tout le mond la, le konsèy siantifik, pou se Covid-19 ki frap nout péi, La Rényon. Nou na dé vil kom par égzanp Le Port, lé asé konpliké. Bin, ousa laba, néna kanmèm plis de 226 pour 100 000 abitan. Sin-Pièr, tousa, nou néna osi Sin-Dni, lé a 132, voilà. Donk le Covid-19, i fé toujour dé sièn, lé toujour la mèm avèk in to de pozitivité ke banna i di ke lé de 6,6 pour san pou tout lil La Rényon, pou nout péi. Épi nou néna osi sink pasian ke lété, i sort dé zévakuasion sanitèr. Mèm ke néna dé problèm isi La Rényon, pi tro la plas dan lopital, na toujour dé zévakuasion sanitèr. Alor, néna osi dé mor lé a déploré, in, banna i anons, in, sèt semèn, 16 pèrsone lé mor a La Rényon par rapor a se Covid-19 ant le 9 é le 16 mars. Lé mor, sé sink moun ke lé isu dé zévakuasion sanitèr du 6 au 12 mars. Voilà donk lé ka de Covid-19, tousa, i ogmant in takon an poundiak isi dan nout péi, La Rényon. De tout fason, banna la idantifié osi pa mal de soush, in, isi a La Rényon, néna dé tès ke la été fé. Na plis de 1306 tès ke la été fé. Épi nou na osi lé vaksin, bin, l'Europe laba i vé ke La Rényon i vaksine ali o pli vit, in, tout le mond, mé lé asé konpliké zistoman pou fé vaksine azot, in. Donk, éséy d'alé pran in randévou avèk, koman dir sa, éséy de pran in randévou avèk bann demoun i vaksine azot, zot va oir dan kèl galèr i lé, in, 10 minit pou atann pou éséy d'avoir in randévou é o final, i di, oh, bon, voilà, poin la plas, ou rapèl la semèn proshèn. Voilà, donk. Nou va ni la dsi, in. Donk, La Rényon, isi, néna 838 ka de varian, in, 738 i sort laba du koté dé varian afrikin ou brézilien, ou sinon sa, britanik, in varian laba, i sort koté le Royaume-Uni, laba. Néna 80 a pé pré, in, donk na kanmèm dé zafèr a La Rényon, lé asé konpliké a machin. Épi dèrnièrman, la, sur lé varian, mi èspèr i arivra pa La Rényon, puiske banna la dékouvèr in varian breton. Bin, néna dé varian afrikin, mintnan lé varian breton. Alor, le varian breton, li, d'apré sak i di dan lé zinformasion ke moin la pu avoir, sé in varian ke lé pa détèktab avèk lé tès de PCR ke banna i fé dan né, la, sé dé tès ke banna i fé la, in. Donk, lé pa vréman détèktab, la, i pas, i shap le may, donk na dé jan, i risk de mourir san savoir ke zot néna sa. Mé apré, èske sé ankor in ot varian ankor, sinon sa, banna la trouv in ot zafèr nafèr pou dir osi, in. Na si tèlman de varian, na varian breton, varian afrikin, tout sa, talèr nora dé varian rényoné osi, in, donk, alor ke dé varian lété inporté isi, dan lé zafèr. Donk, an tou lé ka, i fo protèz azot, in. Donk, le préfé de La Rényon, la, donk, bin, la dékrété avèk lé bann mèr, bin, i di ke le moi de mars, in, se moi de mars la, lé a lo, in, donk, é nou va atann le moi d'avril. Ébin, pandan se tan, si nou sava du koté de Mayotte, in, Mayotte i dékonfine ti dousman, in, donk, nou lavé vi, anfin, moin lavé vi dan la télé laba, ke sèrtin komèrs, ke lé pa de nésésité, lé ouvèr, in, lé magazin parfin, tout sa, la, sé zot sa ashté, bann madam la lé kontan, in, in pé dan la télé, moin lavé vi azot, in, pou alé ashté zot ti zafèr pèrsonèl, é lé asé konpliké. Sé vré ke pou alé ashté parfin, néna i va dir, na parfin é déodoran, parske dé déodoran ou sa ashté laba dan sipèrmarshé, épi le vré parfin mèm, fo ashté dan dé zafèr, dan dé boit ki vann lé parfin, donk, lé konpréansib la-dsi. Nou va pasé du koté de Saint-Louis avèk dé dépistaz ke lé programé ant Saint-Louis é le Port, in, a partir du 18 mars, in. Sé dé tès PCR. Mi rapèl touzour sa parske lé d'aktualité. É osi, bon, bin, i fo alé fé zot bann tès, in, parske, bon, bin, mié vo èt klèr dan sa tèt é bien dan sa po, de savoir ke, bin, ou lé pa pri dan lé zafèr, ke d'atann, de dir oui, ah si, ah si, ah si. Donk, voilà. Au lieu d'èt dan le dout, bin, i fodré alé fé avan de pasé o vaksin, in. Bon, parske apré, i devien asé konpliké. Donk, lé bann tès la, lé péyé par Léta, la, lé péyé par la kolèktivité. Donk, inkièt pa zot, zot i pé alé. Zot nora poin pou tiré dan zot posh pou doné, bin, o ka ou si banna i domann azot larzan, di azot, apèl anou, alor. Apèl Macron plito. Kart vital, i fo azot zot kart vital, in piès d'idantité, é i fo azot osi, bon, bin, moin la touzour di, amenn zot stilo, in, zot prop stilo, on est mieux servi que par soi-même. Donk, le port du masque, lé obligatoir. É nou di sa touzour, parske na dé jan, i sava san mask, in. Le mask, sé pa ke zot i sava san mask, sé ke i ariv amoin osi de sortir dan mon loto é arivé a 50 mèt, mi di, mèrd, ma la oublié in afèr, moin la. Le mask, ma la oublié port le mask, é mi di sa dan in afèr. Alor, si, imazinon ke ou lé présé, sé pa in réflèks a 100 %, in, mé voilà. Apré, limin, i rès limin, in, donk, i fo pa dir machin. Nou lé pa abitié a èt konfiné dan sé zafèr-la, in. Sé pa an in an, in an é kèk, dé pousièr va aprann anou a, va éséy de mèt, ankr sa dan nout tèt, in. Nou lé pa dé ti marmay konm lékol, in. Kan ou lé pa abitié, ou lé pa abitié. Épi le mask, i fo bien réfléshir in ti pé. Souvan nou parl le mask, le mask, mèt le mask, mèt le mask, mèt le mask. Détroi, i donn, défoi, Léta i anvoy détroi mask an gouni, daou, pou mèt su figir, ba, bon, i mèt pa non pli, in. Dizon, kan ou mèt sa, ou resanm in marsien. Donk, anfin, ma la zamé vi in marsien, mé ou resanm in ékstratèrès parèy mèm. Bon, ou resanm pa rien kan ou mèt sa, an fin de kont. Voilà le sistèm de mask. Apré, i devien shèr osi, lé mask, pou alé ashté sa la, a la farmasi. Mintnan, dan la boutik, i vann mask. Alor, di azot, in, dan la boutik, dan ti boutik, i vann mask, dan bann ti shop, i fé ni produi de Chine, la, i vann mask osi andan la. Donk, i fo fé atansion, gard bien si lé bien an norm éropéin, ou sinon sa, i donn pa zot boubou si la figir, in. Parske na dé jan i mèt dé mask, zot lé alèrzik o produi shimik ke néna dedan. Alor, nou va fèrm la parantèz dé mask pou revenir a la ding, isi a La Rényon, in. La ding, sé vré, sé dernié tan, mi parl bokou de la ding parske, bin, lé an kour, na lépidémi de ding, lé an kour a La Rényon. É, kroi amoin, moin na dé kamarad la gingn sa, i di amoin, lé pa fasil avèk sa, parske ou pé rès, ou rès dan le li, ou gingn pa levé, sé konmsi ou na transpor la mor si ou, donk on diré ou a la mor dovan ou avèk sa. Donk, la ding, sé in ot virus ki la été, sé le moustik ki donn la ding, in, donk, voilà le machin. É néna kan mèm pa mal de ka ki la été déklaré, l'ARS, in, donk, dé ka déklaré ant sak l'ARS i déklar sur le terrain, lé dé shoz tout à fait diféran, in. L'ARS i donn anou dé shif, é le térin, défoi, lé miltiplié par dé, par troi, sé sak i donn la-dsi, in. Donk, épi, l'ARS, avèk la ding, li lé pa tro okipé avèk sa. Donk, li lé plis okipé avèk le coronavirus. Donk, on diré, in, parske, bon, bin, la, sé dernié tan, bin, on la di azot, koz pa tro la mor avèk Covid 19, bin, i rabat anou sur la ding, in. Nou va pasé osi a la réjion ki doi fèr le poin bientô la sur la nouvèl rout du litoral avèk in promès d'ouvèrtir ke rapèl azot la, na dé troi zour de sa, moin la anons azot sa, in, moin la di azot ke Vinci i anons sur son sit ke, pou li, fièrman ke li la fine fé son kontra, la rout lé pré a èt livré, le viadik de la nouvèl rout litoral. Voilà, donk, mé par kont, bin, li pé pa ankor roul dési, in, ni la dig de rakordman lé fini, a vré dir, lé bann travo de rakordman lé mèm pa antamé é douane i ignor ankor si in antrepriz la été misioné pou prann an sharz lé bann travo. Ankor in foutaz de gèl ankor pou nou, é pétèt sé osi in kominikasion, zéléksion i ariv la osi, in, donk i pans pasé inapèrsu avèk la kriz du Covid. Voilà, donk, in rout du, in nouvèl rout, la nouvèl rout du litoral lé pa pré d'èt fini a sèt vitès-la. Donk, mèm ke si Didier Robert i kit la réjion, le proshin, li va pa tro vouloir lans ali ladan, alor ke sé in obligasion pou li rant ladan, tout sa travo fine angazé la. Ali osi, sa mèt sa min, ali osi, sa gingn si le doi dan se rout du litoral. On diré sa, se rout du litoral la, sé in koshmar pou sé bann boug ki sa rant la réjion, sé bann fanm ki sa rant la réjion la, parske la, i sa pa dir la fé konm VHS, kan VHS la sorti, la di, té, i arèt tout suit le tram-trin, tout sa. La, i arèt pi, travo fine angazé, koman dir sa, luisié, lavoka, bann boug la, i vien pou zot laba, traka i may azot. Donk, la, i pé pa dir i arèt la rout la. Donk la, normalman, i doi kontinié. Sinon, sa sra in afèr béan konplètman initil ke lé sur la mèr, ke la été komansé san èt fini. Donk, lé proshin pèrsone ki sa rant a la réjion, bin, prépar azot pou ashèv le travay de zot gran kolèg, kamarad dalon, Didier Robert, in. Donk, an politik, banna i tir dan lé pat, mé dan la vi kotidièn, sé toujour dé zami. Bon, nou rèstan ami, konm banna i di. Ami, ami. Alor, nou va pasé du koté de l'AstraZeneca an Frans. Moin lavé di azot yèr, bon, bin, le vaksin Covid la été mi a lékar pou linstan. La di, bon, i mèt pi le vaksin. Aparaman, na dé jan i tonm malad avèk, in. Sispansion pou la Frans, konm tout lé bann voizin de l'Europe, in. Bin, shakinn i suiv la tandans, in. Emmanuel Macron té vé pa tro, tro non pli, li, sé zistoir d'arété sa. Donk, li té vé kontinié. É konm li la vi l'Almagne, son gran kamarad, la di, é, pé, nou arèt avèk sa. Lézot péi i di arèt avèk sa parske na dé risk de problèm de santé pou d'ot pèrsone. Bon, banna la arété, in. Voilà, donk, é sa, sé zafèr-la, i bèz in bon kou d'frin. I frèn vréman la vaksinasion, in, pou tous, in. Donk, voilà, donk, lépidémi a lopital laba, i komans a ogmanté in pé partou, in. Au moman ou, bin, an Frans, néna lépidémi lé kaziman a son o nivo la. Donk, AstraZeneca noré vni an èd, in. Donk, défoi, mi konpran pa poukoi mèt plizièr vaksin, alor ke Pfizer, normalman, li lété bon. Bon, Pfizer, li lé asé shèr kanmèm. Na kat, sink vaksin, banna, sink vaksin, banna la mi an plas la. Na le Spoutnik 5, bin, poukoi pa prann le Spoutnik 5, puiske Spoutnik 5, néna sèrtin péi de la zone océan Indien i vaksine azot avèk. Apré, na le Covax, le vaksin ki la été fé par l'Europe, in, la, machin, mé sof AstraZeneca, mi koné pa kosa i spas avèk li. Aparaman, li poz dé problèm. Épi, na d'ot vaksin osi. Shak vaksin i poz in problèm. Si ou lé alèrzik a in produi, in adjuvan lé dedan, ou in produi ke lé banna la mi dedan, ou sinon sa, ou lé alèrzik, bin, otomatikman, sa gingn zot doz ladan, in. Sa, i fo fèr trè atansion avèk sa. Épi nou néna osi, nou rès dan le vaksin avèk l'Europe ki pans sériezman o paspor vaksinal. Bon, sé in méyèr moiyin. Si ou vé alé voyazé, dorénavan, i fodré ke i pans. Bin, kan i di i pans, la fini désidé, in. Bin, i pran pa d'moun pou kouyon, in. Donk, i di anou, bin, i pans prévoir in paspor vaksinal. La lontan, nou lé antrin koz sa. Bin oui, si ou vé alé voyazé, pétèt si ou vé alé bat karé, Maurice, Rodrigues, Seychelles, i vé alé an Afrik du Sud, tout sa la, oubli pa zot paspor vaksinal, in. Alor, i fodra mèt tout lé vaksin la, lé vaksin kont le Covid-19. Apré, bin, si banna la invant in vaksin kont la ding, va mèt in vaksin kont la ding, é tout lé vaksin. I rovien a in sèrtin épok ou tout lé pti, lé zanfan té oblizé de fèr vaksine azot. Vaksine azot, é kroy amoin, avan lontan, kan té fé vaksine azot, dan mon épok, sirtou kan ou sa fé vaksine aou, sété la soufrans, in, kan té mèt aou bann vaksin, té grat, grat in pé su le bra, apré té lèv bann gro bouton de pi dsi, matièr dsi la, é apré sa té fé mal, té gingn la fièv, mi sé pa koman la. Bon, bin, mintnan, la shanzé, i pik dan la po dirèk, in. Donk, atann azot a rofèr kanmèm lé bann vaksin. Bon, Apré, i fo èt a zour de sé vaksin, par égzanp, le tétanos, konmsa, bon, bin, sa, sé in afèr, si zot lé pa a zour, i riskab de poz azot dé problèm, zot i gingn in blésir, in trik konmsa, le viris i pé tié azot, in. Donk, lé ankor pli dir. Le tétanos, lé ankor pli rapid é radikal ke le Covid-19, in. Alor, voilà in ti pé. Épi, nou néna osi, ba oui, dan se Covid-19 la, souvan nou di, é pa rienk moin tousèl i di, sur le plan international, i di, shakinn son métié, in. In politik i fé de la politik, in médsin i fé de la médsine, in shèrshèr, bin, li fé dé roshèrsh, ainsi de suite, in. Donk, kan nou voi dan la télévizion, nou néna dé moun, lé mèm pa médsin, nou néna dé boug politik, ou dé jan lambda ke lé dan le shemin, i travèrs, i di, oui, zot i koné sa, i fo fèr konmsa, i fo fèr konmsa. Bon, fo shakinn fé son métié. É sa, i mèt in pé la zizani, la di la fé, in. Ou koné kan kèlkin néna de linflians, par égzanp, li anons aou in afèr lé pa bon, bin, i ariv, in. Donk, fo fèr trè atansion a sa, in. Konm i di, in médsin i rès médsin, é ankor, bann médsin koméla, la. Non pa, mi parl bann médsin, bann vré médsin. Bon, bin, apré, néna dé médsin koméla, lé péyé par dé laboratoir pou kok aou dirèkteman, oué. I di pa ou la vérité non pli, in. I di, bon, bin, ékout, mèt sa. Fé in ti pé, si nou rovien in ti pé sur la sians avèk le kansèr du kol de l'utérus, avèk lé bann fiy de moin, lavé pankor gingn rapor séksuèl a 14 an, falé mèt se papié kont le papillomavirus la. É donk, néna in pé la gingn la doz dedan, in, la donn azot ankor plis de maladi, é ziska zordi, i an parl. Donk, fo fèr konfians, oui, mé apré, défoi, i fo réfléshir, èt in pé, alé roshèrsh in ti pé partou, pran pa lavi avèk in sèl moun, in, alé pran avèk plizièr pèrsone, é avan de komansé a fèr kèlkshoz dan lé zafèr. Nou néna osi lé zéléksion ki ariv la, lé rézional ki ariv, zot la vi ke lé mèr la vien rantré, mé la bonpé, bin, i sov, i va alé a la rézion. Alor donk, dan kaziman tout lé komine, la, nou néna dé mèr, na dé mèr, lé bien dan zot tèt, in, bon, i di, oté, nou, in, té la, nou lé mèr, té la, nou rès té la, nou fé nout travay pandan dé zané, nou kontinié in travay avèk le tan. Bin, néna, i rant mèr, la pankor komans zot travay, la fini alé a la rézion. Apré, i va mèt zot kamarad an plas, mé le kamarad an plas, èske i va fèr égzakteman konm le mèr ke lété, konm dan la kanpagn élektoral, kan la prévi de fèr isi dé projé? Èske i va fèr parèy? Mé apré, si sa pa le moun ke la rantré, la ranplas aou, li va dir, té, sa sé projé intèl, sa sé pa mon projé, sa. Ah, moin, sé konmsa, moin, mi rant pa dan son trin, moin. Li, kan li va fini la rézion, li va fini son manda de dépité ou son manda de je sais pas quoi, li va revenir, li va éséy fèr, oué. Fé ke La Rényon i avans pa ditou, in. A shak foi, nou, in, na dé komine konmsa, na dé komine, na dé mèr la konpri, bon, bin, na sèrtin mèr dan le sid la konpri ke i fo rèsté in pé dan zot komine, travay dan zot komine, opré de zot popilasion pou pouvoir fèr avansé lé projé ke zot la mi an plas. Mé néna, lé pa parèy, néna, i di, otan nou la soif de pouvoir, fo nou mont an o, an o, an o, an o, kit a kasé la guèl. Donk, voilà, in pé. An tou lé ka, bin, sé pétèt plis pou le salèr ke pou lé projé ke banna i vé mèt an plas, in, parske pou mèt dé projé an plas, i fo avoir de larzan. É La Rényon, la poin larzan. É kisa i donn larzan? Bin, sé dé zinpo dé jan ki travay, mé sé osi Léta ki donn larzan, la Frans ki donn larzan, Lérop ki donn larzan pou fèr sa, in. Kan lé jan i ariv avèk zot bann projé, lé bien d'avoir dé projé, de dir, tiens, nou, an tan ke parti politik, an tan ke pèrsone ki sa rantré dan tèl ou tèl striktir, nou sa fé sa. Bon, avèk nou sa fé sa la, bin, i fé bonpé de zafèr, in. Parske rogard azot mèm, le boug le pli o plasé isi a La Rényon, le préfé de La Rényon, kan li anons in afèr, bin, fo li pas vèr le trik dé minis de l'outre-mer laba pou li gingn konfirm lé zafèr. Si laba, si li anons ninport koi la, i di, oté bonom, kosa ou lé antrin dir la? Ou di pa rien la, in. Donk, sé nou i désid, in. Bin, lé parèy pou la politik isi La Rényon. Kan i di, oui, i vot sa, i fé isi, i va isi, pèrsone i désid pa rien. Donk, sé ayèr ki désid, parske ayèr ki donn larzan. Mé si La Rényon lavé son prop, imazine aou ke La Rényon lété indépandan, sété in pé konm lil Moris, bin, sété Moris, li noré pu alé rod son bann zafèr par li mèm, sé pré intèrnasional, tousa pou fèr, mé pou linstan, i dépan de la Frans, in. Kan zot i fé dé projé pou fèr dé gran trik, dé gran striktir, dé trik konmsa, oubli pa in afèr, ke sé laba ki donn azot larzan, é si laba la fèrm le robiné, bin, zot i arèt atèr la, konm in, koman i di sa, konm in shien dan in rozoir, in, in shien la ké koupé, zot i ariv, sé koi la ariv anou la? Mé banna pa donn anou, nou la pa gingn fé. Voilà, donk nou néna ankor lé zafèr. Alor, nou néna osi, bon, voilà, donk, la, du koté du CIRES, la, le transpor skolèr sera péyé par l'État, in, donk, pour la rentrée de août, in, donk, Banna la voté sa samdi, intercommunalité de l'État. Donk, mi sa pi dir gratuit, parske a shak foi, voilà, lé jan lavé anvoy amoin in mésaz, la, ma lir pou zot, laba, Richard de Sans Souci i di amoin, arèt de dir ke zafèr lé gratuit. Ou na rézon kan défoi ou di, bon, lé péyan. Bin, sa sé Richard Sans Souci. Apré, nou néna osi kan mèm pa mal de pèrsone ke lavé apèl amoin osi, si moin lé la, mi ashèv rogardé, hein, le tan mi rouv sa. Alor, nou néna Cindy de Saint-Louis ki dizé anou, zéléksion é sibvansion Léta, kansa bann zéli la, i kont fé ansanm, kosa i kont fé ansanm larzan la. Donk, ke lé pa azot. Bon. Cindy, bone késtion ke nou poz a tout nout bann zoditèr ki ékout anou, hein. Donk, voilà. Nou va pasé a Kozman La Rényon. Déza 6h21, marmay, le tan i koul vit, hein, i sava vit, i travèrs. É le mo kozman zordi, sé fié pa si baton ton frèr. Alor sa, sé in kozman lontan é na plizièr fason de dir, hein. Fié pa si baton ton frèr, fié pa si baton ton frèr pou travèrs la rivièr, fié pa si baton ton frèr pou donn atoué, fié pa, voilà. Donk, an gro, i vé dir pran responsabilité par ou mèm, atann pa ke lézot i fé pou ou, fé pou ou, apré, na oir la rès. Nou va alé du koté de la météo avèk in tan konm yèr, a pé pré isi a La Rényon, in tan kouvèr, demi kouvèr le matin, hein, si mi zèt in èy, bin, lé déza kouvèr, donk, demi kouvèr le matin. É nou na osi la déprésion ke lé an kour la, dan la zone oséan Indien, i toush pa ankor La Rényon, donk sa pa tro, tro, tro koz de li, fé pèr azot, hein, donk, sa banna va dir, o ramas poul, kok, zanimo, alé ashté, alé fé la ke devan magazin pou ashté tout bann produi la pou lanmèrdé avèk. Donk, sa pa di sa, nou, hein. Na in déprésion la an kour, é kan sra lèr pou dir azot ke nou la an alèrt, i ariv pa tro loin de shé nou, mi va dir azot, hein, donk, voilà, sa pa annuiy azot avèk sa. Donk, le tan sra kouvèr, in pé gaté, gaté se matin, nora solèy osi par plas, hein. Mayotte, na la shans, hein, Mayotte, laba, sé souvan néna la pli. Le matin, lé lézèrman kouvèr é lapré-midi, na plito de la pli. Mé sé in tan mi fig, mi rézin, konm nou la di, avèk de la pli par plas, tousa. Maurice, bon, lé prévu in tan a pé pré korèk, hein, lé prévu in pé de pli par plas, é sirtou lapré-midi, nou nora in pé de pli lapré-midi. Voilà, se kozé La Rényon la, la fini, mi remèrsi azot tout. Mi salié osi, hein, mi profit pou salié la lé pèrsone ke lé du Gers la, ki salié anou tou lé matin. Nou oubli pa zot, hein, mi zèt in ti kou d'èy dan la zourné dési, ou zis apré. Alor, lé pèrsone ke lé konèkté sur Facebook, tousa, é sur la télévizion, mi di azot, tienbo séré, larg pa. Nou rogard zot mésaz, nou lir zot mésaz, é nou remèrsi azot osi pou zot soutien tou lé matin, dé ti mésaz ke zot i anvoy anou osi, bin, i fé plézir. Tienbo séré, larg pa, bone zourné azot, a domin matin.